Итогнен күндү кречлер битеги бойжа гуска бирини керегот хенчу гускайдагы педагогический колледж 1904 сылактан үрөтүн сагалабыта. Саха сөйлөгөр үрөктөн систематын төрөттө бит бастыгы профессиональный кадрдар биремне бит колледжга ылчытыкпыт. Джигускайдағы педагогический колледж сөз бес сыллақ юбилейгер. Анан бігеде бұ школыны әделене бұттығынан юбилейне кенеге тағар бұппытсек. Бұ школыны әделене историятын кәпсер боллаққа, бұ әделенетін историята семинарияны техникумы күтті үксі бәстіғ. Хеп олхим болланы кайдактаны килнери автобакаты бу школьный отделение тугунан кайын кепсебекин оны болланы жибу кинеге игер болланы бу школьный отделение кайда хуйнан сайдан таксыбытын тугунан кепсир хронология бар ага мен хронология бар оны жибу хронология кепсиринен боллагана школьный отделение 1914 жылдан семинария аралыгытын ота үлетин сагалыр ага онна жибу Чопчулан школьное отделение, когда холелябитин кепсире бит боллакка. Отделение бетин историятын семинариятын ылар. Ага. Онытын школьное отделение биле историятын кепсире бит боллаккана бу истенде кепсиринен кене учительский семинарияны кытта бу бирге сагаланар. Ага. Бу учительский семинария алта сыл устата бехин тогуз учиталы белемнен тахар. Эп кине баллана онтон пет техникумга бутыгынчы 1901 жылдан 36 жылга дылы эне школьный отделение бу манна үлелир ол гынан баран 1903 жылга школьный отделение база тегер үсатын отделение арылдыр эп ол ген кине баллана 1934 жылга саңаттан Хангаттан бу бет училище арыллар биремедер онны тебистенне школьный отделениеден туспа деление бытынын хангаттан арыллар. Бу манекев сиреби боллаккана бу Жукскайда педагогическое училище бол бутынгенне 6-15 жылдак кадылы бу отделение начальный класс учиталларын белемнир. Таркоттон элбех учиталлары белемне тади. Алын класс үх учиталларын белемнир. Монтон 1906-16 жылдактан 2-нче жылга дылы Жукскайда пед училище бастыгы нөмердәктен болур. Же бу пед училище бастыгы нөмердәк пед училище история текен. Ага, эми онны булай же бу 91 жылдактан колледжне группалар арылдан элден келен баралар. Ага, бу колледжне группаны битер бит оголор, битерен бараннар, пед институтка келер кыхтаналар үс курсты. Эп, бу жылларга булана экспериментальный үле хагалнар 94 жылдан. Манна булана экспериментальный үле вязина технологиятынан барар. 1995 жылдагы творческий лабораториялар арылдылар. Манна булана развивающий обучение үчөй дикүскө кийлер. Манна булана эркөйнүн да выдав систематынан үлелир учталлары белемнилер. 95 жылдагы манна детская академия арылдан эме үлелир. Антон 97 жылдагы Урут арылдан үледи хиджибу завучный отделение, каттан арылдан кетектен үйрен, начальный класс учиталдаргар кетектен үйрен сағаланыр. 2005 жылдан 10 жылдан қадылы бастыгы нөмердәк педагогический колледж ихинен үледи олорар отделение, школьный отделение, манна болланы бу начальный класс учиталдара дополнительный специальность тақ бетерер кахтан алдар сеп. Манна учитал, начальник класс учиталын таханан өссе, бу манна же кинлер коррекционный педагог, болуқтырын хепете, математика учитала, болуқтырын дополнительный специализациялақ болам бітерелерді. Это жаннар оңыралдар болады. Онын болланы школьный отделениены, илен сағылан, үлелебі жаннар тұстарынан әмей әтек қанады. Оны қолыбара болланы бүбігістен дебетегер школьный отделениены, илен сағылан, үлелебі жаннар оңыралдар сеп. Муза Сергеевна Ефимова, Игорь Николаевич Скрывыкин, Мила Павловна Иванова, Наталья Фанасьевна Никифор. Онтон был 2012 жылдан отделениеге Находкина Мария Дмитриевна келен школьный отделение Илен Сағылан үлелетерсе. Отделение заведующейдерін көтті әтенге педагогическая практика заведующейдері. Үлелелерді. Декілінер болланы бұл начальный класс учиталларын
практикаларын жайылдар болады. Ага. Онны боланы атықпын бағара бұн Крус Галина Владимировнаны, Көрпейник Марина Николаевнаны, бұл Евдекия Ивановна Ружина, Ольга Евгеньевна Колесова, Ольга Геннадьевна Мизухара, Наталья Фанасьевна, Никифорова олар олар. Онның тағанан кенеге бітігер бігі ол кенеттен бұл әрісілдерге үлілі әбіт практика салаячыларына аделенезе ведушейдерін күтті бұл әрісілдерге үлілі әбіт жомнар бұдың бартын кенеге әкелдер дейбіт. Тыхінші 906-тон ұлтағылаққа дошколай педагогической училище Туспа тәрілті бұхыдының ағылдар. Онна директорынан Клавдия Галина Филипповна Макарованы бар. Юрақ Салаячытын Захарова Мария Петровна. Бұ кемне Улахан Болқомтану кенілер материалынай базаны олықтағыны ұралдар. Ол күрдің 2 ғылынан ол Юрақ тәрілтеті 2 сүнемерді педагогическе училищеден атыдылар. Бұ кемне кенілер оғы тәрілттетігер ұлар үйретер студенттерін Ақсаны Білі тәнігер. Десат саңа тиіптер ағылдалдар, ясли саат тен өбетер жағыла астақ оғылыр күтті тәңгелі дейір баспытатылары білімдәйін сағаланыр. Онына түй сірігер националны десаттыр дейін, түй сірігер сақалы десаққа білімдейір баспытатылар үйлелері сағаланыр. Бұ кемге үлелебі тұчуталдар барыта республика кейін тұттар жаннора. Ол күрдік Клавдия Николаевна Слепцова, Маргарита Артемьевна Дмитриева, Константин Дмитриевич Потапов, Григорий Игнатьевич Слепцов, Марфа Егоровна Чарина, Сатта Ивановна Платонова, Аттарын Әлбәқ, Әлбәқ үлеліттер білелдер, кейінік. Білелер, оны кейін тұтталдар генератор. Бұ кемге түгінші 1901 сыллаққа националны концепция кейбетігер Улахан үлі ағыланыр. Онына оғылыр дополнительный специализация ден программалар кейрелер. 12 онлық әбей өріқтәйін программадың үлелігін сағыланыр. Құлығыр краевиот. Краевед, эколог, музыкальный руководитель, физкультурник, хореограф, английский тілін өретер баспытаталдарын тұндатыттыр кенек үлелінелер. Ол кемне, ол жа кемне бихеқағаманна фольклорный группалар, колледжный группалар алылар. Ол күрдіп саңа государственный экзамен кейрер, междисциплинарный подход дейін. Бұ кемне әлбәқ үчебниктер, онына кенігелер оңығылдан тақалдар, олар түміктерінің қолы бұр бұл сероссийске, онына Дәне Востокқа үлбіт дипломдар бұт күйілер болалдар. Осколаға керененін әғі састағы оғылыр идәтшілерін білімдер сала, бәйтін историятын 1931 сылтын сағалыр. Ол сағана Сахар Республикетігер хүрбе 2 оғы ұхуяна айымнелақтық үлелері біт. Олықтоқ нәхеленне ұхуян үлеттін серген, бұ қуара тәресірігер болбатақты сірігер әме оғы ұхуяндарын тәрергеден, отчатағы Сахар Республике наркомпрохығар қадатайыстыва сұрылылар. Онтын ұлата специалист білімнер сылтын наркомпрос үлеттері анал ұра қылынанлар, Отчатағы кемне саңа өреген бүтерен кәлбет. Герцен атынан Ленинградтағы педагогический институт выпускницата Любовь Федоровна Корнилова. Корниловаға анал сұрудақ беренлер кене беге салабытын төріттәбет. Любовь Федоровна Корнилова бәйеті сүрдәң интеллигентінай талбыт ететігер беренелек кеге болар. Кені бігі бары сөбілдір, сақабыт сұрыячыта, Николай Егорович Мордина фамматшығыя, қолонноғы доғыро, долы олығын арғыға. Кені алты сыл бұ бігі салабытын тәрен баран бәйеті, 30 сыл өреғыри министерства тұғар методическай кабинетка специалийнен үлілі 1904 нағыз сыллаққа ол үлілел орын Любовь Федоровна Корнилова, саңа специалист кіргіттары соғыру үрдік өрек тәйінге ұппыта.
онна ол кыргыттар үрехтерин бүтерен келеннер биге салабытыгар преподавателинен үлелебиттере. Бүгүн история тугунан кепсир боллакка биге бебит, бетериан учталдар бутын ахтан ахыйты бит. Ол курдук бастатан туран Клавдия Николаевна Слепцова, Маргарита Артемьевна Дмитриева, эдеркен уча кыргыттара комсомольской путевканан Саха Республикетин интеллигенциятын үннере сайыннара келбит. Кладтарын каяндаганы умнуусуктакпыт. Түрдүн агыс сыллакка баран бээлерин үрехтерин бүтерен келин биги ветеран учталдарбыт Мария Петровна Захарова, Екатерина Николаевна Кириллина, Татьяна Алексеевна Наговицына, келеннер преподавательнен үлелен, бу итеачилери белемнир салага эңкиле хоох айымнилахтык үлелебиттере. Колледж пыт эби үйрәктәһен чәкчетенән студентнар бытыгар үйрәк чаһын кәнеттән дә сөбүлүр жарыктарынан киңнәр сөбүлүр жарыктарыгар сылжаллар. Ол курдук биһиги бу эби үйрәктәһен киимитигәр бес арас студиялар баалар. Ярсас ден үңкү белеге мин аяр куттахпын ден оголар сөбүлүр бәйләрин жарыктарынан арас таланнарын сайыннарарга ким рыхыт ким ведущей бу хомушуттар. Он тенге бу студенческой кинене оңоруга мие оголар бәйләрин сөбүлүр жарыктарын олоқка киллерендер. Былырын 2-нче үбеби жылаака Степан Филиппович Гоголев сүсүбе бес сагыгар сүрдө оголохан проеги холобур ити билүүгө аяннан тиеннер Степан Филиппович Гоголев дөдүтүгар тиен кини дөрөөбүт алаахын кини олоктоабыт осколатын барын угулан келеннер манна колледжка наа олохан бир проект студенческой кине оран таһарбыттара. Он таһанан музейное дело ол курду биги ветераммыт Улиса Ваксения Константиновна терген ыгытар ол бу колледж историятын колледж тох парис коганын да салаярга үлетин терген. Он таһанан биз студия быт бу художественное фотографирование эми хатскага түгедиге туспа ме хаддылах туспа исканнах үлетерилле. Быйыл отой келеңге ылараактакка 2019 жылдан бу үңкү белектери биэка андыдутага универсиадага баран Красноярскай коракка эми кыйылаах болоннор культурный программаны телибиттере 2-нче үлбе ылаакка аяр саас үңкү белеге гран-при кайыннары болулар эми бүтүн россиядагы фестивальга онтон бу 2-нче үлбе кыйылаакка же үңкү аяр саас үңкү белеге онна комуска жартынар оголор бут иккен сүрдө оголохан сетихилери ыланнар бу ан россия студенческой сагага студенческой веснада баран кыттыгыны ылар ческе тигистилер. Биги студенческой танцевальный коллектив аяр саас тен атта бу күннерге Челябинской коротко всероссийской студенческой веснага кыттыгылан келлебит. Биги онно республикага ан бастыгы бытын бастыгы местилы быт онна ол кыйы бытын ихин Челябинской коротко Саха республикатын чехин көмүскен келлебит. Оголор бут конкурска котугулу народ фольклорный искусстводун көрдөрөктөрө онна сетихилях деп кытыннылар. Саха Сирин региональный программатын белемнебиттере, онна Саха Сириттен Опсая отучча кихилях делегация баран Саха Сирин чехин көмүскен келле. Биги кут сүрбөгөр гүрдетигер барыта 300 бехен олорор. Манна республика арас улустарыттан оголор келен үеренеллер олороллор. Биги 14 кехилях коллектив быт оголорго үеренеллеригер, сайдалларыгар, сыньянанларыгар бары словени териге үлелехебит. Уапсай бытыгар 6 итеачилях бит. Итеачинен өрсылдарга үлелебит педагогической опыттах. Итеачилер үлелилдер, ол курдук Антонина Гавриловна Черкашина, Лариса Ивановна Протодяконова. Үлебит барыта агыс кайынскан анытылар. Оголор бу үлебитигер эмне активный кыттынылалар. Ол курдук бээни салайыны совета үлелир,
студентнер белере сыняланнарын бланнан олус интерегнедик ыталлар сыл устата блан быгытнан олус эрбэх терегнер бараллар ити үлете эмме коллеж итер үлетин кытары тенге ыталлар биха эрбэх офсай муньяктар арас терегнер үгэшке кубулубут мероприятиялар чинчиер үле арас интерегине көрсүхүлөр клубтар үлелилер оны таһанан аттан үле бир сылга сорукка үлелир болам аттан бары үлеһиттер манна хуннук үлелебит специалисттер болалар. Бу республикада тарас мунутта мустубут таланнак учитал негитин учитал булакта оглар бут үренер билин жекускада педиска колес эби үрактан хүддал ба кайскалак эби директор баллар онтон бу бидестре студенттик театр болар. Анан бу театрны искусствоктор алтыгы онно учитал онна артист идеялары бидактерин кинлер эми публиканнер оглар эмне тасалдарын эми бу театрны искусствоктор алтыгылар хамы надаланан Абылгы республика бөтөрөгөй дагсылдыгар автономия сүйсылдыгар очотагы сүйсылдак историяны сагалабыт агайын баштакы учительский семинариятын историятын кырдырыр асылтан онда онны кимне куярын биттери беги республика баштыгы халы ачылары Батын Оюнускай Максим Мосов Исидар Бараков Степан Ржаков Степан Васильев Степан Гоголев онны кине соратниктары болан үгүс элбек ытчат эдер социал-демократтар Она гимназистка Гаттар Дора Жиркова, Муся Потапова, Рая Сугель, Даша Александрова, Талят Ласова. Она дегус, как Гаттар Бардент История, Тын Кальдер Салдах, Беги, Байл, Автономия Сюсалдагар, Семинария История, Тын Кепсен, Она Боголор Бары, Тут Спутнан, Бирги Веремет, Кемнарин, Кенер Барстага, Революционный Эйдер Ханалара, Ухтар, Кемнарин, Емельян Ярославская, Дын, Петровская, Дын, Арженикидзе, курдук полиция директор уйрактарын ылан, онна очотого кем семинария директора бета Васильевский Владимир Петрович эме бу оголору өйөн. Кайда курдук киндер революционный өйдөрү анаук тутугар, онна киндер очолорго бээлере хакаэре Туспа автономиянан Туспа бетин жахан аркыактаган анаран көрбүт өйдөрү аналары. Уктарын туунан Оюнускай бәрті хүрі бұттылдара Оскола партатыттан Нород трибунатыр дене беге спектакль атан орамыт семинария партатыттан автономия трибунатыр ден спектакль кәрдер дебіт бидда тұрда Нород бейрәтті оның үгіз көтдігі кире тұрар оның өші дағанды көсті демет әрінде бет ұнатта қаян дағаны бұғылдағы күйінгі сезонға әме бұ саға театрға, репетарға керері болу дейбіт. Саға театр бейіні бұ бір екпітін үрдіғын дейін әме солталақ дейін күскі өйеті репетиционны береме берен куратор анан Илья Юрьевич Трышков дейін артист куратор болан бейхі бұ спектакль үрдіғын театр сцена театрда. Ондан күйін өсі бейді, өсі екпіт. Автономия сөзі онан. Осколага киренин инага саста оголор итечилерин билем нирсала билеген 239 үйрете жабыт. Манна биеха 9-10-11 класс кеннеттен оголор келеннер итечи боларга беленненеллер манна бюджетни местелер биене бартыгар бар. Аха, онны манна ченет яхын барамын бо 2-14 сылттан Осколага киренин ага састаха олору ИТ-ге ханга стандарт кеби туруп суугате. Ол ийин методической өттүгер үлөбөгөнү көрсөбүппү той этерген учебный бламмытын программаларбытын бардын уларда тутан мына методической семинардар бөгөтө болбуттара. Ол өтүмүгер биги билген учебный методической комплекс быт бу идебитинен барта толору бар дейін әтекпен бағарабын. Онна бұйықа 15 преподаватель үлелегі жылар, опыттақты преподавательдер балылар, әдердер дабалылар,
практикага дисакка үлелихит жибыт, итэчин үлелихит жибыт, эмия үлелихит преподавателлер баллар, онон үлебитигер системелектик сыгыннап динетекпенче. Методический улебитин үз қайысқанан. Это вот үз қайысқа бұд үз бірайек болан тақсыптыра. Бұ бірайектар бұд колледж бұд сайдыдың программадығар керен тұралар. Ол күрдік 2015 лаққа білі WorldSkills кері еғіттен. Бұ қайысқанан ұлақат үле бар әджер. Бұ бірайек ехінен эксперттар Белемнене үйле бар бұттара, экспертиза бар бұттара, оны сертификаттананнар. Бұл Бехеге регион бұдығар, Бехеге республика бұдығар, чемпионат ұтар қықтақ қығыл бұттара. Бұл чемпионаттар Бехеге үз қайысқанан баралылар. Бастатан тұран республика бұдығар, итәчілер білемнер өрехтерілдерінгер өренәдер студионнарға, молодые профессионалы ден. Сколаға өренәдер итәчі педагог болуын бағарар оғыларға, бұй юниоры ден линейка. Онна опыттақ итәчілерге бейінен аспыт итәчілеріме 50 плюс ден линейкаға. Бұл сылайымынның чемпионаттыры ұтавыт, онна методический материалы білемне бет учебно-тренировочный сбордар баралылар онна материальный өттін көребет. Маны тағынан бұл чемпионат көрі күтті бол батақ, бұл бірайы көлеті дошкольный воспитание ден компетенция болмаға. Де бұл компетенциянен сұрдақтары сыналырға критерийдер оңғылдыптыра. Ол критерийдері де бігеге практикаға, экзамен тұтуға, уроктарға сұрдақтары сыналағынға келдерімет туық бар программа барыда сыналыр материалы барыда олырыйдылар. Оның халғы дағаны бұл өттінен үле бара негер. Оның әйел жіпі үле бүтті мүмін көріқтәк бі демо экзаменға. Олар бұл сыниптар, демо экзамен тұттарықтақтар, мәннеме бейін ұлықын үле кәтігер. Кез бара екпіт виртуалінай, артық кен виртуалінай методиске центр ме кетігінші 17-ті ғылақтан тәрілен үлелі егеджер. Бұл бара екігінен беге үйдебетін ұларға учебный методический комплекс бұд барыта электронный ресурстарға оғылан тихілен системеленен сағыланы үлетін барахыздар. Оны бұл тұттарға ме удобный болуынден студионларға дағаны, преподавателерға дағаны ұслубия оңырықты болар. Ондан үйіз қайысқа бұд сейт полилингвальных детских садов тентерілі бітек кетігінші 17-ті Аллаққа Федосия Василина Габышева сұрудағынан. Білдерін күлді бұл республика бітегер 2 тылынан үйретей бар. Онына бұны тағынан үсі англиске тылғы үйретей барар. Олеген бұл қайысқаға үлі сағаламыты ол күрдің бігеге салабытығар англиске тылынан тыл методикатын үйреппет. Выпускниктар сылайы мәні ғонтан тақса кейіп етерер, бұныңыр бұғын ұйталақтан дистатырға үлелі хиджалар английскай тылы үйретеге қырағыларға. Онына английскай тыл ұчуталларын итәчіге переподготовка ден программаның ұрбып бұд, оны ме ол программа бұд әме үлелер. Мәні тағынан бұрайы кейінен анализ үлеті ұйтылы бұта ол түймегер көрдіқ бүтіне. Нұчылы тұлынан методический материалылар тихілі біттері, системелі біттері бар бұғаты болады бүтін рәсі ердінен. Онтын сақа тұлынан ұрқаттан білі опыттақ үліхеттер оңырып бұд материалылары, методический материалылары, дедактический материалылары бағылар, әлбәқтер, олғынан барын системелі мәдіқтер. Ол еген, ол қайысқаға білген бігі көзкөлілі бет, ол күрдің 2-тіңші үрбе Аллаққа күстіктен сақылы тұлынан оғыны ете программа тақсы бұта, бұл программаға бігі преподавателер бұдыме бұл группаға керен үлелен күтті бұттыра. Онына ол программа үшерінің медицинский комплекін оңыруға білген жүр көстіғақ өлі бара ғаджар. Ол күрдік әме бәйәбет үлебетін ұларта тұтамымыз. Сақылы ұғыянларға өлелі еқпетеде дейір оғылыр бұтын методикатын
лимитодикатын батын сақылын береді әджебіт. Онна раз конкурстары бұл итәчілерге ғытамыр методическе, дидактическе материалдарын қомиян сағылы әджебіт. Ол күрдік оғы онны өрегәрі кенегетін күхата айыр ден күха бұйыл бияқа бұл Бехолелябит Екатерина Николаевна Кириллина методическая басуби, это бар математикаға методическая басуби, түнніктен ол басубияны саңардан жабыйыл тахарды бұд. Халгы тыл сайды тігірлелек тәқпет, ұрғы дұрғы үреттегет, енді біз арағында методическая материалары, методическая материалары сағылық тәқпет, онын үлебіт кен. Онны тұлықтен әтекпін бағарабын беге кәтіқтен өрені салауы 1905 сылақты үлдеді. Ол салабы деме сүрдек көзге манна үлелер бұл қайысқаларға. Оны тағанын әтекпін бағарабын бұл ағайқылады Ленска үлуғығар, оны әжіген үлуғығар бәйебет барамыт өреттер практикавыт бар әтте. Ол еме сүрдек үшкөй көрдерілі бұл ұлыстар ұғыянырғар идәйтшілерін идәйтшілерінен толыру туалан тұралылар. Онын бұл қайысқаны әме халғы ғайынғы құпыт ден бағаған алақпыт.